Ti Bibing, so el esposa no. So tadi di katong gracias. Anti, thank you kami. Man thank you kita kung nagagyaton kanya ayuda. So thank you. Thank you, sir. Thank you kayo. So sina no Dimitia. So thank you kayo. Thank you. Anti, Thank you. Usa ko kusa ka mo dali ayuda karamon. Thank you kayo. Thank you con ustedes, no. Okay. Mga amigo, bien makatriste el un pasada, especialmente kanamon na diamon pamilya. Para prinsipya era kita ayuda ng mga pobre, ianda era kita kami na para prinsipya este vlog del Dagino Project. Un makatriste pasada y noticia ella puede recibir kay uno del diamond miembro del familia como el de mi tío, si Uncle Kim, ya despedía. So tiene kami que anda bisita con el diamond familia na kilometro 7 na barangay de Pasonanca, donde talla el disuyo mujer, si Auntie Bibing, y también el de suyo anak si Jungjung y el entero familia. So tiene kami que endereza para lleva un poco de ayuda para na mortorio del Diamontillo. Este como ya queda sorpresa para conmigo kay el día para anda kami hace el preparación, para hace el vlog, ya uwi kami este makatriste notisya. Y uno del diaton mga sponsors con el diaton the Gino Project, ya puede sabe el sitwasyon del dimio tío y debe hindi na mas era yo con este hace vlog, pero que por causa tiene ken grande corazón sponsor di aton ya ayuda ya dale ayuda para na mortorio para con el dimio tío. So este el dimio pasada na primer vlog na el cosa yo para ayuda na otro gente, yaman una pa yo ayuda na del dimio pamilya. So no hay mas ya tarda, ya kami na kami, iyanda kami na un mall, iya man grocery kami para liba, pwede dalil ayuda alya, usa na mortorio para ta bisita alya con el dimio tío. Okay no mga amigo, presentalmente Takeo ahora na grocery no, aquí na Grande Mall también na SM City no, Zamboanga. Taman compra kita ara para prepara kita con el teatro na vlog na tiene kita kung kendale no. Anda kita na un pobre pamilya. So este mga tiempo junto yo con el di mi misis, mira ustedes oh. Ta prepara. So Mansingit yo un poco de mga ese o juice, no, para na entierro último del di mio tío. Ito yung muli di mio tío, no, si Uncle Kim Rufino. Oh, so de kilometro 7, barangay Pasonanca, Mamungabong. So amo tamin sa el asa kita preparasyon. So mansingit yung mga juice. Kaya. Pwede kita concern. No, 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 yep, yep. So, 15 bilo kita libalya, ha? 15 bilo kita libalya. Sige, sige. Thank you. Kaya, para kita, pagaya kita. So, pagaya kita. Shout out to, shout out guys kun De Los Reyes. De Los Reyes pati kun Oh. kun Ong, ah, ako sila SM Buanga City. Oh, thank you dahil kanila. Okay. Guys, un triste pasada también, no? Para con el Yamon familia. Kay ya despedí el de mio tío, el uno del Yamon na miembro también ng pamilya, si Uncle Kim Rufino. And este, no, ya tiene kita que man-share con ustedes, no, kay porque yo te man-share con ustedes kay puwera lang el cosa kami mga pamilya el que ayuda tiene también mga viewers di aton el ya alcanza ya extende el ayuda para con el dimitío. So gracias gayot, este el primera vez, primer una gente ya ayuda kita o el pamilya ya ayuda kita di mio pakat tío el ya mira kita, no. So gracias con el grande corazón del sponsors de aton kay sabele tiene quien ya despedi na di, di, di amon pamilya, so miembro, so amos de la takikita aura, no. So este mga tiempo andata kita, no, para allá. So mira también kita allá, no, y alcanza kita con cosas. Ya pasando kami con el lugar para Pasonanca y para liga kita allá arriba. Y cuantos del mga pamilya el ta espera con el cuantos mga ayuda. Mayoría del diamon tronco, ella puede ya temprano liba ayuda con el diamon familia. Y este tiempo, Yaliba kami cuantos mga ayuda, limosna para con el yamon tío y el mismo mujer o el esposa di Uncle Kim tarindi gracias kanaton todo. Ti Bibing, so el esposa no, so tarindi ka tong gracias. Anti, thank you kami. Man thank you kita kung nagagyaton kanya ayuda. So thank you. Thank you, sir. Thank you kayo. So, sina no, Dimitia. So thank you kayo, thank you. Anti, Thank you. Usa ko kusa kamo ya dali ayuda karamon. Thank you kayo. Thank you con ustedes, no. Okay. Si Uncle Kim, yang grandayo junto con ele kay kami antes mga karpintero taplanta casa, alyayo y aprende con ele na trabajo de construction cuando iyo joven pa. Si Jungjung, el pirmi uban di mio na trabajo, manadayo ko sa ya aprende con este gente. Por eso, hondo el di mi conocimiento con este di mi tío. Pero maskin pakilaya pa, amoste el como el un cristiano tabla. No mas kita man triste con el diaton miembros de familia que man unaya o yamuria, debe kita queda alegre kay por causa na buen mano ya ele este mga tiempo. Italia ele na cielo, taman junto con el mga anghel y con aquel mga otros pamilya que man unaya. Gracias contigo, Uncle Kim. Gracias con el familia Rufino, allí na kilometro 7. Gracias con el tronco, con el todos familias que ni ayuda, con este familia, con el Rufino family, que dale el ayuda, el limosna para que da posible el todos gastos y enterada con el diamontillo. From the bottom of my heart, rindió gracias con ustedes todo, con aquellos mga que ni ayuda con el diamond familia. Y aquí, amoste el dale puersa con el The Gino Project para ayuda pa mas, hindi lang ng pamilya, sino na otro gente el quien ta necesita.